Oras diang sudia kadongan na hinaholongan buhi tamu sepa Jepang alani pangaran motion ditotai di pertanyaan palaporoha marhiti channel YouTube IKB namar hata bata toba adorang so tatangiho siya kata ni tuhata na nagsipa usor-usor ni rohata perjulu mahita martangiyang disordo haminoeng adi di bata manami akan natinubus ni mudarnya nakmu Yesus Kristus ro tu adopammo mar hite-hite pertemuan nami di channel YouTube YKB namar hata bata toba adi Tuhan masihol kami pakulingammu marhite hatam nabadiai alani totong maramoti pergugui kami oleh Tuhan jalau rasih kami asa totok kami oleh Tuhan tama dia dupamu mau lihat mariho tondima totong margugui kami lako mengulau katami di bagasan anakmu Yesus Kristus tangi umahan dia muna akadongan na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus ia si pakusor-kusoron ni rohatta na di enet sian buku wasya kekal na marodolan hau hanguluan na di enet siap pangkapur 22 ayat 12 sahat rodi ayat 10 ono jala nagadi ojahan ni si pakusor-kusoron ni rohatta ima na tersurat di ayat 10 sia nama dok mertua ma akka nama buri adik nasida asa marhuaso nasida marjabar di hau hanguluani jalak masuk sian akka harbangan tu bagasan hutai dimulanai dialo jolma du debata marhite na mangaton parbueni hau parbinotoan na dinggan do naroa bui jahot tadi sada musatul di uhung debatado zolmai marhite na mangalele na sida siap porla eden asa unang be dipangan perbuini hawa nguluan alana molo dialang na sida perbuini hawi gadi mangulu mana sida saliling-liling hataridaan manang simbolisasi ni kau hanguluani martudu-tudu doi tu diri ni Yesus Kristus di bagasan ibana do asa dapat angguan kita jahai di Yohanes sada ayat 4 nasa na persea di bana sai na dapotak kanguduan do nakpe mati bana di Yohanes sada Kristus hau hanguluani nagabe dasor doh mual ni sudi hanguluan alani hau hanguluan do dasor do permulaan ni sudi na di portibion do pangisina na mangodolhon bahwa Kristus do dasor do sialana ubaib di topa debata nasa na adong di topa Kristus jala laho tu Kristusi sendiri Kolose sada bui tajaha saka panubusian ni Kristus ima laho mabuli sudi portibion nau merdosa jala membuat satu kebahagiaan sialani lapatan maburi abid dada holan paulihon hain di parduruna alai narumikot sian bagasak do di bagasak Kristus jolma dogot nasa natinoppa ikut dapotan hanguluan na manoktong sialani riko di payas marhite hamatiar dogot hagiyon na tung macehat cita donuaing portibion sialani perlu dipamalum jala di payas sialani perlu do berita honot ta Kristusi asa di pamalum puaso kolong nai nasa na olo majakon dot makka porsiai ibana Songoni majolo partang yang atta di bagasan tikyon
Alai sotung lupa hamu ali akadongan like, subscribe. Jalasagi mamuse tu akadongan na asing lope. Marhite nunga parsidohot hamuna patol hasub berita naudion. Rap doho ye kabi tu lihat por tibion. Saya di pasu-pasu tu hatai